Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 7 Zilyet. Nou demar avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, Komisyon Eleksyon i sanz dat nominasyon kandida pour eleksyon prezidansyel ek Lasanble Nasyonal ki pou fer an Septanm. Konsey Elektoral SADC in dekrir Sesel konman stab e kalm avan bann eleksyon ki pe aprose. Minister Lasante pou reentrodwir vaksen larouzol ek larouzol Alman pour tou Seselwa ek etranze ki pe viv Sesel e ki bezwen sa vaksen. Touzour dan bilten tanto, UNDP i aprezan annan en prezans permanan isi Sesel avek louvertir son nouvo lofis. En lot laboutik Spar pou ouver byento pour manm piblik anvil e sipermarket Timoulji in reouver apre ki ti'n fermen pandan detrwa mwan pour travay renovasyon. Nou aprezan al lo bann detay sa bilten. Parmi bann nouvo lamannman dan lalwa eleksyon, se enn ki permet sitwayen ki pou ganny 18 an apre le 19 Zilyet pour anrezistre voter i fermen. Zour, pardon, ki rezis voter i fermen ziska le 11 Oktob 2025 pour anrezistre pour vote. Pandan konferans lapres Komisyon Eleksyon, zofisye an sef pour lanrezistreman kot Komisyon Eleksyon, Sheena Max, in eksplik prosedir lanrezistreman, sa ki apel pre-registration, ki Komisyon Eleksyon in met an plas pour dimoun ki pe ganny 18 an apre ki rezis voter i fermen. Bann zenn ki nou pe pran pour pre-registration, i bann zenn ki pou ganny zot laz between dat ki rezis in fermen. Savedir, tou sa bann zenn ki pou ganny zot laz apre le 19 Zilyet ziska le 11 Oktob, zot, zot eligible pour zot vini apartir ozordi, vin anrezistre. Si en zenn i ganny son laz le 12 Oktob, i pa vini, li akoz i pa tonm ladan. Savedir, bann zenn ki ne, mon pou dir zot dat nesans i from 19 Zilyet 2007 ziska 11 Oktob 2007, bann ki ne sa letan an 2007, zot, zot kapab konmans vini, vin fer zot prosedir. OK, sa i pou tonm pour pre-registration. Alright? Savedir, si en zenn li, i ganny son laz, en legzanp, le 10 Zilyet, i pa tonm dan pre-registration li. Li tonm dan lanrezistreman normal li. OK? Sa bann ki pou vin apre le 19 ziska le 11 Oktob, nou ti a kapab aret li le 27 Septanm. Me selman pour nou fer sir ki pour dezyenm round, sa bann dimoun osi zot vote, zot kapab vote, nou'n pous li pour dezyenm round, an ka si i annan enn le 11 Oktob. Kandida ki pe partisip dan eleksyon prezidansyel ki pe fer an Septanm sa lannen pou aprezan kapab prezant zot dokiman nominasyon avek Komisyon Eleksyon le 19 Out olye le 12 Out. Pour kandida ki pe partisip dan eleksyon Lasanble Nasyonal, dat nominasyon i le 21 Out olye le 14 Out. Se Komisyon Eleksyon ki ti anons sa bann nouvo dat pandan en konferans lapres ozordi. Komisyon Eleksyon i dir ki kalandriye elektoral pe deroul dapre zot plan pour asire ki eleksyon prezidansyel ek Lasanble Nasyonal i fer le 25, 26 e 27 Septanm sa lannen. Sa menm si annan en sanzman dan dat nominasyon. Vi ki rezis voter pe ferm le 19 Zilyet, Komisyon Eleksyon in alors donn bann kandida ki pe partisip dan eleksyon prezidansyel ek Lasanble Nasyonal en semenn an plis pour prezant zot dokiman nominasyon. Dat nominasyon pour eleksyon prezidansyel i aprezan le 19 Out olye le 12 Out. Pour kandida ki pe partisip dan eleksyon Lasanble Nasyonal, dat nominasyon i le 21 Out olye le 14 Out. Pour dimoun kapab fer zot prosedir neseser lo rezis voter avan ki sa rezis voter i fermen le 19 Zilyet, Komisyon Eleksyon in etabli plizyer stasyon spesyal lo Mahé, Praslin ek La Digue. Pandan konferans lapres Komisyon Eleksyon, zofisye senior pour zafer legal kot sa komisyon, Flory Benstrong, I donn plis detay lo bann diferan lamannman Lalwa Eleksyon e Lalwa Parti Politik ki'n pas devan Lasanble Nasyonal resaman e ki'n pran lefe depi le 4 Zilyet. Elections Act, bann areas an bref ki'n ganny amande. I annan sa provizyon ki nou fer pour online application for registration. Nou'n osi fer provizyon pour mobile registration centres, sa pour permet biro eleksyon pour zot kapab al dan bann sou-distrik oubyen bann landrwa ki pa neseserman avek en building ki'n ganny pibliye dan Gazette parey ti ete avan sa. Lot amannman ki'n ganny fer dan Elections Act, i annan pour fer avek nomination, bann potential candidates, zot pa pe stand for more than one form of election. So, si ou pe debout pour presidential, ou pa sipoze pe met ou non pour debout pour National Assembly. E osi, nou'n pran kont ki i annan bann sirkonstans, kekfwa en potential candidate pa pe kapab vin devan kot biro eleksyon pour soumet zot bann dokiman nominasyon an personn, parey lalwa i demande. E nou'n fer provizyon ki nou rekonnet sa bann exceptional circumstances, e sa fodre, parey nou'n detay li, nou'n tant pour donn son lenterpretasyon, en not dokter, en not medikal ki konfirm sa. Or, par egzanp, kekfwa en dezas natirel ki'n arive dan en landrwa partikilye kot sa potential candidate i ete, i pa pe kapab ariv kot biro eleksyon an personn. Dan sa ka, si en parti politik, son reprezantan parti i kapab then submit sa nomination documents lo son par, e si en potential independent candidate, then son attorney at law. Lasistans ki Komisyon Eleksyon pe donn kandida ki pe partisip dan eleksyon pour preparasyon zot dokiman nominasyon pou aprezan fer depi le 28 Zilyet ziska le 14 Out. E sa konferans lapres Komisyon Eleksyon pou pase lo SBC 3 demen apartir 7 er diswar. Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, in zwenn avek Konsey Elektoral SADC koman reprezantan gouvernman. Sa konsey i isi Sesel dan kad son misyon avan eleksyon ki i fer dan tou pei manm. Depi le 1er sa mwan, zot in zwenn avek diferan antite ki enkli parti politik, Komisyon Eleksyon, kandida endepandan, Komisyon Medya parmi lezot, pour ganny en apersi lo sitiasyon politik lokalman e bann pwennvi. Sef sa delegasyon, Ziz Ticheme Dlamini, i dir ki Sesel i stab e kalm e i dir ki bann lamannman ki in annan resaman dan lalwa eleksyon in osi ganny met a zot latansyon. The objectives of the mission, amongst others, is to assess the political and security environments in the country, to see if they are conducive for Seychelles to hold the upcoming elections in line with the SADC principles and guidelines governing democratic elections. The other objective is to also assess the legal framework in terms of which the upcoming elections will be conducted. It is important for every member state, even when making their laws, to make them to conform to the spirit and principles of the SADC principles governing democratic elections. We also assess the readiness and preparedness of the election management body, which is the Electoral Commission of Seychelles, to see how ready they are. It is one of the SADC principles that a member state where there is a gap, SADC would come in to assist. So we also assess the readiness and determine areas where there might be a need for SADC to come in and assess. So in doing our mission, we conducted through having engagements with the local stakeholders. And since our arrival from the 1st of July, we have engaged many stakeholders and we are happy with the feedback that we receive from them. From the stakeholders, we get to understand the local context of the entire electoral process and how they feel about it. Most of the stakeholders are happy, but there are areas where they said they are unhappy about. One, the amendments which were made, according to them, they were made too close to the election. that leaves them with less time for the public to be sensitized about those enactments. And again, it gives them, they also said it has an effect, I think, particularly that amendment, which allows those who are 17 years but will be 18 at the time of the election to register. It's a very good amendment. I think it gives a proper meaning to the provision of the Constitution. The problem that they talked about, they said, no, usually I think registration would end, I'm not so sure whether 3 months or 6 months before. 3 months before. Registration has to end, but given that there is now this amendment, they are not sure when registration will stop. And again, it's not about the stoppage of registration. Afterwards, they need to have an opportunity to inspect that voters' roll. And again, if they find some irregularities in terms of registration of certain people, they need to have the opportunity to approach the court for relief. So they said, not knowing when the registration will stop, they're not so sure about the timeframes in terms of doing what is required for the process to take on. Lo son kote, Minis Anthony Derjacques in dir ki gouvernman i apresye ki sa bann rankont ki sa delegasyon in annan isi Sesel in pozitiv e dir ki gouvernman pou siport bann obzervater ki pou swiv eleksyon an Septanm. As government, make sure that there is law and order, peace, stability, the political parties are free to campaign and mobilize. The police have a major role to ensure that everyone is in safety, because there'll be vast campaigns in terms of Seychelles, vast campaigns, and all political parties will be holding events. So the police will be active just to accompany and make sure that we are all safe and secure. The armed forces are not involved at all. They will be in their barracks. And that is why we brought the amendment so that they can vote early on the, let's say, on the 25th, prior to the 27th, which is the main voting day for Mahé, Praslin and La Digue, and they can go back to their barracks. So they will not be involved in policing, in maintaining law and order. So it will be the police with that mandate. As always, they will be doing that. We will only make sure that any of the observer teams are facilitated in what they need and what is necessary. We note that, of course, they are totally independent and they might not need any actual help from the government. But if there's any request that we can entertain and deliver, we'll do so. Rapor ofisyel sa delegasyon Konsey Elektoral SADC pou sorti dan ankor de trwa semenn. Minister Lasante in lans en lot kanpanny pou ankouraz manm piblik pou pran vaksen larouzol ek larouzol Alman. Sa lapel i pou tou Seselwa ek etranze ki pe viv Sesel oubyen travay isi, ki zanmen in deza pran sa vaksen oubyen bann ki bezwen en dezyenm doz. Minister in dir ki an prensip, tou dimoun ki ne avan 1989 i bezwen sa vaksen, enn oubyen toulede doz sa vaksen ki pou lavi. Ant 2018 a 2020, sa minister ti deza konmans en legzersis pou donn sa vaksen, me sa ti arete avek larive COVID. Vaksen larouzol ti entrodwir pour premye fwa Sesel an 1967, tandis ki pour larouzol Alman ti vin 13 an pli tar, an 1980. Me sa letan ziska an 1988, Minister Lasante ti administre selman en doz sa vaksen par pasyan. Sa i fer ki annan en bon kous nou popilasyon ki ne avan 1989 ki ankor bezwen en dezyenm doz sa vaksen, oubyen lezot ki pa ankor pran ditou. Dan sa kanpanny, sa de vaksen pou ganny donnen ansanm dan en sel pikir. E pour bann ki bezwen en dezyenm doz, zot pou bezwen retournen apre en mwan. I annan en kantite larouzol, larouzol Alman ki pe ganny deklare dan lezot pei. E vi ki Sesel ti anba sa progranm pour ganny deklare ouswa sertifye measles free elimination, alors nou pe fer sir ki iminite dan lapopilasyon i vin o, ok, ki nou kapab arive ganny nou sertifika, ki nou ganny sertifye ki nou nepli annan larouzol ek larouzol Alman dan pei. E i annan bann lakonpannyen ki annan en gran kantite nonm migran. Nou pe fer en laranzman, parey ti ganny fer dan lepase avan, ki dan plas ki zot, zot bouze pour vin kot nou, nou, nou al lo zot on site pour kapab vaksin sa bann migran ki annan gran kantite travayer. Ou'n dir nou sa kanpanny i plito pour Sesel ganny son sertifika konmkwa nou measles free. Selman lotreman, eski i annan okenn konsern, i annan okenn ka ki'n ganny dekouver resaman, oubyen petet kan dernyen fwa ki ti annan ka larouzol oubyen larouzol Alman isi Sesel? Lannen pase nou ti detekte de ka. Sa lannen la, nou deza annan en ka ki nou'n ganny detekte. E si ou regard bann lannen avan, depi 2019, nou ti deza annan sa lepidemi ki ti konmans Praslin. E tou le lannen, nou ganny nou apepre en a de ka ki nou ganny detekte. Me sa li menm i lefet ki nou sirveyans i ase vreman strong, nou kapab pick up sa bann case e nou kapab travay lo zot, ki nou kapab contain sa bann ka e i pa ganny propaze plis ki sa. E parey Miss Myra in dir, pour dir nou annan sa, nou pe travay pour nou ganny deklare measles free. E pour nou kapab ganny deklare measles free, i enportan ki nou pa ganny okenn ka pour en an antye. E si nou ganny le ka, parey nou, sa lannen nou ganny en ka, lannen pase nou ganny de ka, si nou kapab contain sa ka, sa li menm li, i montre pour dir nou annan en strong system e i kapab donn nou nou sertifika. So, i enportan ki nou kapab contain sa bann ka, pa les li propaz plis ki sa. Ki dernyen fwa ki zot ti ofer sa bann vaksen? Mon rapel 2018, nou ti konmans avek bann dimoun dan Minister Lasante. Apre 2019, nou ti konmans byen boner, Fevriye 2019, akoz nou ti, 2019 Zanvye, nou ti konmans bann ka ki ti'n ganny deklare Praslin, e nou ti bezwen degaze deswit konmans donn vaksen, e sa li menm i ti ed nou pour nou kapab contain sa bann case. Apre la ki 2020 ki COVID in vini ki nou'n bezwen arete. Nou kapab dir nou ti kouver apepre 52% popilasyon adilt. E nou ti kapab, mazinen nou ti kapab al kot diferan landrwa travay, dan apepre en serten landrwa travay ki nou ti ale. Larouzol i provyen par en viris. Larouzol i parmi bann maladi ki en dimoun i ganny en sel fwa dan son lavi. Alors en dimoun ki'n deza ganny larouzol in fini devlop iminite e i pa bezwen vaksen. Dimoun ki annan serten kondisyon medikal i bezwen tyek avek zot dokter avan pran vaksen. E serten dimoun ki pa vaksinen, tel ki madanm ansent, i kapab ganny serten konplikasyon si zanmen zot ganny larouzol. I kapab fer perd baba, ouswa parey larouzol Alman li menm li, i kapab koz en baba pour ne avek bokou bann defayans, bann andikapman, problenm leker, lizye, ouswa i kapab vin sourd, ki kapab vin en kantite problenm pour sa manman li menm pour donn nesans en baba ki annan tou sa bann konplikasyon. E larouzol li menm li i kapab fer en manman fer perd, ouswa en zanfan i ne mor, ki nou dir stillbirth. Fodre ou pran de vaksen pour li kapab dir, pour dir, ou kapab dir pour dir sa dimoun in kouver. Se sa rezon ki la letan nou pe donn bann zanfan vaksen kont larouzol, nou donn zot de, enn 12 mwan ek enn 2 an. So by the end of 2 an, tou zanfan in deza pran sa vaksen kont larouzol. Avan nou ti donn zot 15 mwan avek 6 an. Me dan sa lespas, se en gran lespas sa. Si nou ganny en lepidemi, sa zanfan li ki dan sa laz depi 15 mwan montan avan 6 an, i annan posibilite kapab ganny sa vaksen, ganny sa larouzol. So alor pour nou kapab kouver sa bann zanfan, so nou fer sir ki Minister in fer sir ki in sanz sa schedule, ki sa i pli pros letan nou pran sa de vaksen, ki nou konnen pour dir sa bann zanfan sa laz in fini kouver. Sa kanpanny pou osi kouver Praslin, La Digue ek lezot zil, e dimoun ki pou al pran vaksen dan klinik ou sant lasante i ganny demande pou pran lapwentman davans. Nou kontinyen avek nouvel. Dan en seremoni ofisyel bomaten, Progranm Devlopman Nasyon Ini, UNDP, in ouver laport son nouvo lofis permanan, UNDP House, ki Bel Eau dan distrik Bel Air. Louvertir sa nouvo lofis i osi koensid avek zot 60yenm laniverser an egzistans e 48 an partenarya avek gouvernman Sesel. UNDP i annan 27 proze ki target bann devlopman dirab pour sa lannen 2025. Zot in fer 11 donasyon avek en bidze 14.87 milyon dolar. Louvertir sa nouvo biro UNDP in fer dan prezans plizyer o zofisye gouvernman ek bann diplomat. Sa i mark preski 50 an partenarya ant UNDP, gouvernman Sesel e sekter prive ki'n zwe en rol kle dan devlopman pei. Se ti reprezantan UNDP pour Sesel ek Maurice, Amanda Serumaga, ki ti ofisyelman ouver sa nouvo biro. Sa nouvo fasilite pou ranforsi kordinasyon, vizibilite e kolaborasyon avek bann partner nasyonal, pandan ki UNDP i kontinyen son travay pour elimin lapovrete, redwir inegalite e avans bann target devlopman dirab. Amanda Serumaga i dir ki sa partenarya ant Sesel e UNDP se pour kolekte lenformasyon pour Lofis Nasyon Ini lo bann defi ki Sesel i fer fas avek e mannyer zot kapab ede adrese. UNDP was here originally up until 1997 in a physical sense. And because Seychelles attained high income status, we withdrew our physical office. Re-establishing the office now in 2025 is critically important for us because we think it supports the advocacy that we continue to maintain, that small island developing states, even when they achieve high income status, remain vulnerable, and we need to be able to have the presence of the footprint of the UN, and particularly UNDP, to help them advocate for access to development resources and to bring attention to the critical vulnerabilities they face. Representative for Mauritius and Seychelles is actually based in Mauritius. However, just as I've been doing for the past 6 years, we come quite frequently. So this will be the place that we're able to convene, we're able to hold conversations and listen to communities, listen to government, listen to other stakeholders. It'll also be the place where our staff work. We actually have 10 staff who are based in Seychelles, and we expect to expand a little bit more. So we're now grateful, having been hosted by the Ministry of Environment, having been hosted by the National Library, we now have a place to call home. Pandan sa seremoni, bann envite in kapab eksperyans realite virtyel lo bann travay ki zot in fer pandan zot letan isi Sesel. So you need to lift your hand, your right hand, and then you should see a dot. And then you pinch. Yeah, pinch. Amanda Serumaga, son manda i termin an Out oubyen boner Septanm sa lannen. Lo progranm travay Lasanble Nasyonal pour sa semenn, i annan en PNQ dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, ki pe demann Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, pour eksplik Lasanble akoz ki lalkol ti pe ganny vann otour Stad Linite pandan sa dernyen sanpyona atletik nasyonal. Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, pou osi dan Lasanble demen pour fer en deklarasyon lo revi e direksyon stratezik son minister. I annan de prozedlwa lo progranm ki bann manm pou diskit lo la. Enn i pou amann lalwa bann lakonpannyen biznes enternasyonal e lot i konsern lamannman dan lalwa Limited Partnership. Parmi bann mosyon, sa ki'n reaparet lo progranm sa semenn, i annan mosyon Gervais Henrie ki pe demann bord e zesyon Lazans Nasyonal pour Servis Lenformasyon, NISA, pour aret fer biznes avek parti United Seychelles an relasyon avek propriyete kot zot print house i sitye. Mosyon dirizan zafer gouvernman dan Lasanble, Bernard Georges, pe demande ki Lasanble i etabli en komite pour fer lanket dan rezon akoz Maison du Peuple in vin propriyete parti United Seychelles e sours finansman pour aste sa later e pour konstri sa batiman. E mosyon Rocky Uranie i demann gouvernman pour met an plas en progranm reabilitasyon konpreansiv pour ede tir nou lafors travayer zenn dan adiksyon ki i dir ava soulaz bann fanmir Seselwa. Dimoun ki pas dan lavil i la kapab profite avek nouvo laboutik Spar ki pe ouver byento pour manm piblik e osi reouvertir supermarket T. Moolji. Sa ti fer dan bann seremoni respektiv semenn pase. Apre 6 mwan renovasyon, Timoulji Supermarket i ofisyelman reouver. Kliyan ki normalman fer zot shopping laba i pou vwar menm prodwi ki zot kontan aste sorti Langleter, parmi lezot. Direkter Timoulji, Darius Poliaji, i dir i annan plis lespas e bann nouvo sanzman. There's going to be a larger range of food that is going to be available to all the clients. We have more chiller space, more freezer space. So we're going to be concentrating on fresh fruit, fresh vegetables, meat, things like that, more than we used to before. Nou met en nouvo floor. Floor i plastik li, i vinyl li, it looks like wood. And all these shelves came in pre-measured, come from China. So, tou bann lekipman, all the bakery equipment, all the new cookers, tousala i nef. The biggest change we're going to have is that we are going to open till late, up till 7 o'clock on some days. So people who are traveling home from work on the road here and they are stuck in traffic, they're most welcome to come and park in the car park because at that time at 4:35, there's a lot of space. Se Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ki'n ganny sa loner pour koup riban ansanm avek propriyeter Timoulji, Suna Oliaji, pour ofisyelman reouver sa supermarket. Sa ti swiv en pti seremoni ki ti enkli prezans Vis Prezidan Ahmed Afif e bann minis. Dan son diskour, Prezidan Ramkalawan in felisit fanmir Oliaji. I guess it was closed for a very good reason and now reopened for an even better reason. Timoulji's has been part and parcel of the history of Seychelles. As a Seychellois, I feel very proud that the same Timoulji's that when I was still growing up and during school holidays, the Christmas school holidays, I had the chance to come and work here to get some, en pti git larzan, en pti 5 sou, to work here to stock the shelves. I'm very happy that today I can stand here and say, congratulations, Mrs. Oliaji. Congratulations to the Oliaji family. Timoulji in osi ganny en general manager sorti Sri Lanka, Msye Chaturanga Witharana, ki annan en gran rol pour zwe konsernan nouvo kouler e logo Timoulji. Avan i ti ble e la in vin ver, ki osi menm kouler liniform bann travayer. Let M dan mo Timoulji i osi signifikan vi ki i reprezant Montanny Trwa Frer. Apard ki sa, Msye Witharana i ekspekte vin avek plis sanzman e rod lezot landrwa pour fer vin plis prodwi. Timoulji Supermarket pe ouver zot laport pour manm piblik apartir demen. E pa tro lwen avek Timoulji Supermarket, Spar Sesel pe agrandi avek en nouvo magazen ki pou ouver pour manm piblik byento. Sa nouvo laboutik pou trouve dan sa batiman ki oparavan ti King Neptune ek Pappagallo Takeaway. Sa i mark dezyenm lokasyon Spar, swivan Spar Eden Island, e in pran 3 mwan pour fer. Louvertir ti fer dan en pti seremoni deor sa laboutik. As one of the few Seychellois-owned grocery stores, we are incredibly proud to continue growing from within. Our commitment remains clear: to deliver international standards, convenience, and quality. Parey Spar kot Eden, sa magazen pou ofer tou manze, komodite de baz e bann repa takeaway. Propriyeter Spar Sesel, Samad Solomon, in dir sa moman i apropriye dan lagrandisman apre ki in etabli Spar Eden Island. Nou lontan ti anvi fer en Spar an vil, so mon ti the right time, right location. Since sa propriyete pour nou, and the time now ki Spar Eden in settle, nou deside pour nou expand an vil. At the same time, ti annan en biznes avan la, ki a dimoun ti ankor pe run an biznes, so nou ti kapab fer sorti. Be selman dimoun retire, so we took over our own place, and nou kapab fer sa Spar, anmenn Spar an vil kot Seselwa i kapab, ki pe pase an vil, kapab war. Plen dimoun pa vini Eden. So pour nou, se anmenn Spar pres pour piblik an vil. I pa pou egzakteman the same Spar ki Eden, pou annan tou range. I more or less bann keksoz ki nou believe i pou marse an vil. E nou bann chips Spar, nou bann bread Spar, nou bann yogurt Spar, apre nou bann frozen Spar, ice cream ki dimoun pa pe war dan laboutik, i annan la kot nou. So, and apre nou bann fri osi. So, enn de bann keksoz ki ou war Eden, ou pa war dan lavil. So, nou en pe diferan. i en pti pli bon marse isi ki Eden, akoz obviously Eden son kou i vreman o, isi pli ba. So nou fer pri anvil en pli bon marse ki Eden, for sure. E pour evite bokou trafik marse dan sa landrwa, zot in fer li fasil pour dimoun antre andan pour fer zot shopping. So, si mon ti met automatic door ek sensor deor, sa laport zanmen ti pou fermen. So, ki nou fer, nou bezwen met en hand pour ou kapab antre, zis wave e i pou ouver pour ou. Andan osi parey. Louvertir sa laboutik i osi form parti selebrasyon 10 an Spar Sesel ki'n tonm le 29 Me. Bann Rodrige ansanm avek bann Seselwa in partisip dan en lesanz kiliner. Sa aktivite in fer kot Petit Séminaire, le de group in prepar plizyer pla, serten avek menm non, me fason prepare i diferan. Sa i tonm dan kad progranm lesanz ant le de pei. Marie-Rose Bott sorti Rodrig i eksplike ki mannyer zot prepar en salad papay. Apre, mon pas dan en pti delo so. Apre, mon pers li byen, mon met li sek dan soley. Apre, mon lay, mon piman, gro piman, mon koup li trwa, kat, lerla mon met li ansanm fer sek. Apre, mon bwi delwil, mon les delwil fre. Lerla mon met mon safran dan delwil la avek en pti git disel. Kan sa papay la in sek, lerla mon briye tou ansanm. Sa menm ler fer li ganny sa kouler la. Mon wrap karot la ansanm avek papay. Mon met li sek ansanm. Mon fer en zournen soley. La mon fer sa, in ganny plis ki omwen 8 zour, plis ki 8 zour. Konmsi sa papay fodre omwen 8 zour i sek. Non, mon fer li en zournen soley, en sel zournen soley. Wi, kan mon fer li la, mon fer li depi vandredi dernyen, vandredi in ganny 8 zour. Menm la, la i pe lo 10, 12 zour, i ankor bon, parey. O, konmsi sa tini depi in fer 10 zour. I annan 10 zour. Wi, bokou piman, akoz i annan dimoun pa manz piman bokou. Ou ganny sa gou lay ladan. Ou ganny sa pti gou egre ladan. Me selman i fre konpare avek nou ki nou ti manz li tyed. Apard salad papay, bann Rodrige in osi prepar satini tomat, kari zourit, kari zariko, parmi lezot pla. Mon koup mon pomdamour, mon kotomili, zwanyon, disel, piman. Si ou kontan piman, met piman. Si ou pa kontan piman, pa met piman. E ou fer mon satini, ou manz avek may, ariko. Nou met tranpe en pti pe. Apre nou met li bwi. Nou soufle li enn de kou, kan li vin koumsa la, lerla nou prepar nou zepis, nou rousi li. Kan nou rousi li, lerla li vin koumsa, nou met nou zwanyon, nou met lay, nou met diten, nou kapab met persi, nou met nou pti pomdamour, nou azout nou disel, kanmenm en pti dipwav osi, nou kapab azoute. Ourit la, mon aste li bor lanmer, mon netway li byen. Apre, mon kas en pti dibwa, met en pti broset pour ekart li, met li dan, pa bezwen soley, li pou wi labriz. Omwen 5 ou 6 zour, li sek. Me lerla, mon leve depi 3 er dimaten, mon met li tranpe. Apre, mon pran letan, mon koup li byen. Lerla, mon rousi li, mon ganny pomdamour, mon ganny en pti pe diten, kanel, persi, mon met ladan. Apre, li vin koumsa, mon pa met piman, akoz ena dimoun pa kontan manz piman. Lerla, Ou pa'n met koko? Non, nanryen, pir menm, zis pomdamour. Apre lezot zepis. Wi, apre lay, zwanyon. Ou pa'n servi ni masala? Non, non. E zot apel li en kari? Wi, kari ourit. Sesel osi in prepar plizyer pla. Janet Jean, ki en Seselwa, i rousi satini papay ki sakenn i fer dan son fason. Chairman Lasosyasyon bann Senior Citizen, Germaine Gill, i dir ki sa aktivite i form parti zot progranm 10 zour. I fer resorti ki li menm i enpresyonnen avek pla bann Rodrige. Parey sa mayi, kwi mayi ek diri, ki nou, dan nou kiltir, nou fer zis nou diri pi, mayi in preske perdi, mayi bwi parey lontan ki nou manmay lekol nou ti manze, me ki mannyer zot fer sa. Apre sa, ki'n enpresyonan, se sa zanberik. Sa, prezan nou, pa koumsa ki nou fer, menm nou zariko, zariko. E in eksplik ou ki mannyer sa prose, sa zariko, met sek, konmsi tou sa la i enpresyonan. Vreman keksoz, toulezour aprann keksoz nouvo. Wi, vreman gou, wi. Lasosyasyon i swete ki sa aktivite i vin lo en pli gran lanpler, kot zot kapab envit lezot group larezyon. Nou'n ariv aprezan a lafen bilten nouvel pour laswar. Donk, en pti moman, Vitana pou la avek nouvel spor. E 9 er, nou pou annan en repetisyon progranm Tet a Tet avek Justin Zelim. Mersi pour ou ki'n swiv sa bilten. Pas en sware agreab. Bonswar.